Assalamualaikum. Hi students. Okay, I would like to continue a uh, half of chapter number four, which is about uh, habitat choice in birds by Cody 1985. Okay, if we look at here. Uh, there actually three types of choices by the birds, you know, by Cody 1985, uh, which are number one, uh, song dialect. Uh, from your right hand side and then uh, move on into hunting behavior and id syncretic uh, uh, behavior okay we just take a look one by one Okay, this is actually about a um, uh, three types of uh, birds. You know, they are living in a shrub wetland for yellow throat, a uh, hoarded uh, webbler uh, living in forest opening, and oven birds uh, for deciduous or coniferous trees. Okay, what happened? Um, Uh, this is actually a first as, uh, first uh, example. Okay, for the birds, okay, they choose their habitat uh, throughout uh, different types of uh, location and um, and items: shrub, wetland, forest, opening, and this is just of uh, coniferous trees. Okay, this is actually about birds and prey of prey habitat selection involves perch sites. Okay, if you look at that, uh, three species of hawk in which their habitat or uh, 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 choice depends on their foraging. Uh, behavior all feed uh, on the same kind of food. Okay, uh, the first one, uh, your left hand side, uh, the, the brown color one, a uh, bird Xuan uh, San's a hawk. This is uh, this type of species of uh, living at open areas with less of trees and are the best of, uh, uh, at soaring and hunt from the air much more than uh, purchase wings suited for soaring and uh, hunt from air. The next one, the white color one from your hands, your right hand side is actually feral genus hawk. Okay, they are uh, living at open areas which uh, with less uh, trees uh, and wings intermediate for soaring. Meanwhile, for the last one, the bottom one, this is red tail hawk. They select uh, many perch uh, trees for cliffs, uh, wings less uh, suited for soaring, so it will sit on perches and look for prey. So this is all three cases, you know. Habitat selection is tied to their uh, uh, to their hunting behavior or methods. Okay. Okay. Next one is another example is uh, about uh, idiosyncratic uh, behavior is pipit. Okay. What happened to pipette? Uh, if you look at that they actually from your head right inside it is just two types of repeat the brown color and white color uh for the three pipit or the brown color one you know or anthus three vilis found only in areas that has trees okay meanwhile for the white color one is a mido or ground pipit Or a, uh, parenthesis, they are living in treeless areas. Okay, for the tree pipit, ah uh, the tree is important for landing after it sings its song while flying. But for the meadow pipit, it ah uh, finishes its songs on the ground. Both have similar requirements uh, because both feeds on the same types of organism. Thus, the tree pipit ah uh, is excluded from the habitat of meadow pipit because it needs a perch or to land. After singing, so it is way their behaviour behaviour uh, limits their range. Okay, uh, next one is a uh, behavior for more into song dialect. Okay, determine habitat selection. Some uh, birds have uh, many dialect that distinguish. These uh, subpopulation populations and also influence habitat selection. Habitat selection in birds, is partly a genetic trait, but they can, uh, can modify modified by learning and experience. Songbirds, for example, or for a sparrow in California, are sub uh, div divided into four dialects. Okay, the habitat is homogeneous, they, uh, yet they have distinct boundaries based on the dialect types. Dialects are learned and culturally transmitted from parent to spring make uh, birds made for, with birds of, uh, same, uh, of same dialect thus socially determined dialect boundaries and also genetic boundaries restricting gene flow. So habitat selection have uh, here has cultural component. Okay this is a graph you know uh, figure 5.3 I think about the, the, the song dialect uh, populations. I think you can read by yourself it's very easy to understand. Next, we move on into evolution of habitat preference. Why do organisms prefer some habitat and avoid others? So, natural selection favors habitat in which most progeny can be raised successfully. Poorer habitats or marginal habitat will not raise as many progeny and will be selected against. So, if you look at that, this is about uh, habitat recognition may be exacting. Uh, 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 example, this one is a salmon, okay, a fish, okay. So salmon returning to spawn in the same stream in which they hatch due to olfactory cures, okay. Okay, habitat recognition may be imprecise. For example, here a fish. Okay, a fish landing on plants taste the chemical suitability of the plant to feed. Uh, because it's suitable, it feeds. If not found, they fly, fly away and find suitable plants. Okay. Okay. Generally, organisms has, uh, they, uh organisms that have specific habitat predictability. Uh, predictability. For example, salmon. Okay, uh, are exact. affecting in their habitat selection while while those uh, faced with habitat unpredictability for example aphids just now uh, okay must adopt more flexible habitat selection behavior so this is actually uh, versus a uh, between natural selection and approach their approaches okay natural selection may act directly upon the behaviors or proximal that result in habitat choice or it may select for individuals that have the capacity to learn or ultimate or which habitat is appropriate. So theory of habitat selection, this uh, theory selection, uh, habitat selection uh, from uh, Pratwell, 1972. So what happened? Theory of habitat selection, Pratwell, 1972 said, number one, habitat is assumed Do to have a sustainability for any species. Number two, sustainability is equivalent to fitness and we assume the female produce more young in suitable habitat. Meanwhile for number three, suitability is not constant but affected by number one, food supply, shelter and predators, and number two, functions of density of their individuals and such that overcrowding reduce suitability. Okay, predictions of the model. Number one, habitat type, they are actually good, intermediate or uh, poor. Okay, when species density is high, they are good, intermediate and poor habitats would have almost equal susceptibility, suitability but different densities of species. Individual Individuals would be crowded in the good habitat and low at low density in the poor habitat. So this is actually Figure five point three uh, about the ideal free distribution model of habitat selection uh, uh, about pop, uh, population density. Uh, I think you can read by yourself. But this one is very easy to understand. So you just uh, take a look through your uh, notes. Okay. Okay. Now uh, it's a uh, ideal free distribution or I F D. Okay. I of, uh, for ideal, F for free, and D for distribution. Okay. The terms of uh, the term ideal means that animals are ideal in their assessment of patch quality. They know how profitable each available patch is. The term free means that animals are capable of moving uh, unhindered from one patch to another. So uh, NIFD is an ecological term that describes that the way. in which animals distribute themselves between several patches of resources the theory uh, stated that individual animals which engage in various patches pro uh, proportionally to the amounts of resources available in each for, for example in patch a contains twice As much uh, food as pi patch B, there will be twice as many individuals foraging in patch A, in, uh, as in patch B. The ideal uh, uh, free distribution, or I have the theory, predicts the uh, distribution of animals that compete for resources that are contributed in patches. This is by Fredwell, 1972, and uh, Fredwell uh, Lucas, 1970. So evidence for the model uh, model model fretwell 1972 RFD studies on yellow uh, leg legs uh, gauss On Meadows uh, Island in Spain, Bosch and Sol 1998 nest in shrubby and aggressive meadow. So, girls uh, prefer shrubby where areas and occupy them first. And all available criteria shows that shrubby habitats are good for nesting, where it provides the some protection or uh, for hiding places from predators and also shade to reduce heat stress. Meanwhile, for uh, girls in the shrubby habitat, they lay about 2.8 two point eight eggs, okay, uh, uh, on average. While those from grassy area lays 2.9 point eggs, so they are uh, better or uh, the weight is uh, uh, increased, okay. So fitness, uh, the the graph uh, next uh, the slide is nearly equal equal in both habitats as predicted, predicted by Fredwell 1972 uh, through ideal free distribution. So this is uh, what uh, we you have uh, you have uh, heard about uh, just now about uh, the birds okay uh they are living in shrubs and the grass area okay figure 5.9 is this is the last slide okay breeding success of yellow legs gulls or larus uh, leucanus La uh, in two habitat of the med uh, med islands pain the shrub habitat i prefer and settle first but um, it in spite uh, of this habitat preference uh, of the breeding success was equal in um, this those uh, habitat in uh, each of two years this result is uh, one prediction of the the ideal future uh, model habitat selection uh, shows in figure here so this is actually uh, all about uh, breeding uh, about two types of uh, uh, area for shrub and grass okay i think that's all thank you